Kalau pakai ini bisa juara nggak burungnya? Oh, bisa dong. Yakin? Kalau sangkar ini pintunya tuh kadang kalau jatuh suka kebuka kan, burungnya kabur kan. Nah kalau ini enggak, karena ini ada kuncinya. Betul. Ya ini baru terbaru. Begitu ya? Iya ini terbaru. Kan bisa dapat hadiah lagi. Hadiahnya tuh. Ini apa? PVC atau? Iya benar, high quality. PVC high quality. Namanya bukan. Kalau pakai ini bisa juara nggak burungnya? Oh bisa dong. Yakin? Bisa banget. Iya dong. Tandanya apa? Karena dia nyaman di dalam sangkar ya kan. Tandanya apa? Dari sininya sangkar sakti ya? Ya, sangkar sakti.